Jednostce minut po godzinie 8. Bundzemy godelę piośnicy zbrodnie, ale inaci. Z nami jest Aleksandra Pitra, Fundacja Sedlaka. Witamy bardzo serdecznie. Witam baro. Jak zawsze przywitanie po kaszubsku, ale rozmowa już po polsku. Przynajmniej na razie może się nasz gość nauczy kiedyś, do czego zachęcam, ale rozmawiamy dzisiaj o właśnie projekcie drugiej edycji Piaśnica Kultura Miejsca. Czym ten cykl wydarzeń różni się od takich typowych uroczystości czy wydarzeń upamiętniających? Jest to druga edycja projektu Piaśnica Kultura Miejsca. Jest ona podobna do zeszłorocznej, czyli polega na organizacji cyklu kilkudziesięciu, dokładnie 44 interdyscyplinarnych zdarzeń łączących wiele dziedzin kultury i sztuki związanych ze zbrodnią w Piaśnicy. Czyli artystycznie próbujemy wyrazić się o tym, co się działo podczas II wojny światowej w Piaśnicy. Tutaj może podajmy jakiś przykład, bo za nami dokładnie 2 dni temu było jedno z takich spotkań literackie. Na czym to polegało? Tak, między innymi warsztaty literackie. Cieszymy się, że Warsztaty, czyli twórcy, którzy przychodzą, mogą sami spróbować swoich sił. Tak, z jednej strony dostają taką podbudowę merytoryczną, na której to potem są zaangażowani do tworzenia własnych, w tym wypadku dzieł literackich. Podczas warsztatów z doktorem Krzysztofem Lipowskim, autorem książki Miód i Wosk, która właśnie w taki pośredni sposób nawiązuje do zbrodni pieśnickiej i do bardzo takich trudnych relacji polsko-niemieckich, polsko-niemiecko-kaszubskich. Właśnie zachęcił młodzież do tworzenia opisów literackich w taki poetycki sposób, ukazując im różne obrazy, grafiki. To jedno ze spotkań, oczywiście one nie tylko na literaturze się opierają, ale także muzyka czy teatr. Tutaj wspomnijmy jeszcze może o finale, ponieważ w zeszłym roku wszystko się zakończyło w wielki sposób w Filharmonii Kaszubskiej. Czy teraz też będzie takie podsumowanie? Z przyjemnością będziemy podsumowywać. Cieszymy się, że w zeszłym roku była to Filharmonia Kaszubska, Wejherowskie Centrum Kultury. W tym roku chcielibyśmy wyjść troszkę dalej i dlatego konferencja podsumowująca odbędzie się w Europejskim Centrum Solidarności w Gdańsku. Piaśnica Kultura Miejsca. Przypominam o tym, rozmawiamy z Aleksandrą Pitrą z Fundacji Sedlaka, organizatora tego cyklu wydarzeń. Jakie jeszcze środowiska są zaangażowane w ten projekt? Środowiska naukowe, środowiska artystyczne, ale też instytucje kultury, edukacji, oświaty oraz instytucje finansujące, czyli w tym roku jest to głównym finansującym jest Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, ale też wspierają nas gmina Wejherowo, miasto Wejherowo, Zarząd Powiatu Wejherowskiego, województwo pomorskie oraz Fundacja Energa. Także potrzebujemy jeszcze troszkę finansowo się wesprzeć, więc zachęcamy wszystkich naszych przyszłych partnerów do tego, aby włączyli się finansowo również w nasze działania. I jeśli jeszcze do Was nie dotarliśmy, to na pewno zrobimy to w najbliższym czasie. Czyli finansowo można wesprzeć, ale także artystycznie poprzez swój udział w różnych wydarzeniach, warsztatach, spotkaniach, które odbywać się będą w najbliższych miesiącach. To wszystko możecie dowiedzieć się więcej w internecie. My na pewno też będziemy informować o tym. Jeszcze chciałbym spytać o, bardzo ogólnie, czasem może wręcz brutalnie by to brzmiało, o sens tego. Jaki jest właściwie cel? Czy to chodzi o upamiętnienie, uczczenie ofiar, czy wyciągnięcie jakichś wniosków? Dlaczego? I sens. W tym roku również będziemy eksplorować słowa księdza prałata Daniela Nowaka, bo nie o śmierć tu chodzi, ale o życie.
i będziemy zastanawiać się, jaki jest sens tych słów w kontekście masowej zbrodni hitlerowskiej na około 12-14 tysiącach ofiar ludności cywilnej w Lasach Piaśnickich. Ponadto zaangażowanie do działań twórczych uczestników w każdej kategorii społecznej i wiekowej daje możliwość tym uczestnikom do wyrażania siebie, wyrażania emocji poprzez sztukę jako alternatywy dla mowy nienawiści. Czyli ta idea będzie przyświecać tym wszystkim spotkaniom, które są przed nami. Przypominam, my będziemy na naszej antenie na pewno też informować o tym, co będzie się działo, gdzie i kiedy. Natomiast chciałbym spytać ogólnie o organizatora, to znaczy Fundację Księdza Sedlaka. Jak ta inicjatywa Piaśnica Kultura Miejsca wpisuje się ogólnie w ideę waszej fundacji? Celami statutowymi naszej fundacji jest podnoszenie świadomości bioelektronicznej człowieka w aspekcie materialnym, psychicznym i duchowym. I projekt Piaśnica Kultura Miejsca realizuje te cele statutowe. Ponadto nasza fundacja, kontynuując zagadnienia bioelektroniki profesora Sedlaka, jest zainteresowana działaniami związanymi z zagadnieniami związanymi ze sztuczną inteligencją, z nowymi technologiami, z relacją człowiek-maszyna. I właściwie wszystkie wydarzenia, działania, które realizujemy, realizują i spełniają cele statutowe. Ja chciałabym jeszcze powiedzieć, wracając do projektu Piaśnicy, bo wymieniliśmy tylko 3 wartości, czyli tak, są to warsztaty plastyczne, malarskie, teatralne, filmowe, muzyczne, performance, fotograficzne i literackie. Także ta szeroka gama tych warsztatów wpisuje się w pojęcie interdyscyplinarności. Jak najbardziej. Tutaj dużo różnych dyscyplin, dużo różnych sposobów wyrażania będzie w związku z projektem Piaśnica Kultura Miejsca. Wiem, że Fundacja Sedlaka też sporo robi nie tylko dla upamiętnienia i jakiegoś wyrażenia historii Kaszub, ale także inspiruje się kaszubską kulturą. Mam tutaj na myśli zwyczaje sobótkowe. Czy w tym roku też coś z tym związanego planujecie zrobić? No cóż, nie sama Fundacja Sedlaka, tu we współpracy z Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej, Chórem Lutnia i Teatrem Zymk w Wejherowie w 2016 roku zrealizowaliśmy pierwszy raz taki happening ścinanie kani ulicami Wejherowa. W następnym roku zrobiliśmy coś podobnego, choć zupełnie innego przy Rybaczówce w Dębkach. No i w tym roku również zostaliśmy zaangażowani, sami właściwie się zaangażowaliśmy do organizacji ścinania kani 2018. Cieszymy się, bo zaprosiliśmy do udziału grupę najmłodszych w tym roku, czyli Zamkowe Słowiki, działające przy Zamku w Krokowie. Jest to taka grupa muzyczna, również prowadzona przez naszą fundację. I we współpracy z Teatrem Zymk będziemy, no właśnie, zapraszamy Państwa, żebyście zobaczyli, co w tym roku przygotujemy dla Was. Zapraszamy serdecznie. Tutaj oczywiście sobótka, która odbędzie się w Rybaczówce w Dębkach, czy przy Rybaczówce. Natomiast naszym głównym tematem był projekt Piaśnica Kultura Miejsca.